Ah, dongeng ngajegang seni budaya Bali cakupan tangan makakalih. Om Swastiastu. Dados lesu-lesu kénten ini. Jumunin Om Swastiastu. Énten sampun yén suba nyak nyawis ané madan iraga nglapang astungkara Om Swastiastu ngilu ané madan ngajegang seni budaya Bali, tepuk tangan sareng Ida Dané sareng sami. Nggih, niki tiang bin polih ngaturang ayah niki daweg niki tiang ampun polih ngaturang ayah, penontoné setia, penontoné né gén pasti. Mangkin tiang ngaturang ayah mriki penontoné mangkin langah-langah masih. Sing kéngkén titiang tulus ikhlas ngaturang ayah ngiringang ané madan Sang Hyang Tasu ring dija ja titiang polih ngaturang ayah titiang tulus ikhlas. Kénten niki penabuh wau niki penabuh cager-cager. Dija ja tiang wénten ngayah pasti ngiringi penabuh riki, tepuk tangan untuk penabuh titiang riki. Nggih, penabuh cager-cager anak muda, anak generasi sekarang. Ingkang cara mangkin niki, yén nutin ané madan jamané jani, iraga boleh mengikuti zaman, tapi jangan kita sampai melupakan tradisi kita. Ini cara jamané jani, alit-alit niki magambel, ada wénten acara, kan kénten cager niki kéngkén mara lewat sponsor lewat nih. Ada nih asing kéngkén pasti kedidiang orta aja banyol jalan nyol, nyol. Ada yang orta, gamelang, gamelang, masih gamel sing apa su? Sing kéngkén senang serendeng. Iya. Ci, ngerawang lati, ci senang serendeng dini ngigel. Nu, né, nu, nu. Angsahang mén bedik. Pasti rugi sing ngamelang ci. Ci, bobang monto gamelané grenyat, grenyat si kurang tangki. Angkih-angkih ci dini. Nang ciné. Angkih-angkih ci mai. Penonton. Engger. Jojo sayang. Né apa penonton setia apa kadén ci? Melangin ané negak di jalan raya. Engger. Tablék motor. Awak tablék motor. Bin mani ngenah di Punapi Bali. Engger. Gara-gara calonarang, menonton calonarang tabrak truk. Sing dadi. Sing ada uluk kita napa majago. Ternyata kalangannya becek. Adi becek? Iya, di sini. Sing nak tamuan apa kadén ci ujan busan ini sanyo. Inggih cakupang tangan makakalih, Om Swastiastu. Nak jauh kan ini. Ci sing nawang apa lesu-lesu nyanan ini. Oh ya, lesu itu bukan alasan. Maksud ciné? Iraga mempunyai agama, agama raga Hindu, raga mempunyai salam umat agama Hindu. Om Swastiastu tuh harus ajegang. Apa artinya dong? Iya, sing ci dadi ngawak-ngawak Om Swastiastu, aksara pingit, aksara tenget tuh. Yén Om? Om yang artinya ya Tuhan. Swasti. Yang artinya menjadi. Astu. Yang artinya baik. Om Swastiastu. Oh ya Tuhan, semoga hambamu ini ke depannya akan menjadi yang lebih baik. Tuh artinya. Wah, artiné sing dadi ngawag-awag aksara pingit, aksara tengah. Iya, ang raga wé, raga ngoyong di Bali terkenal dengan 1000 pura. Terkenal 1000 pura. Ini ngajegang ané madan orang Om Swastiastu kan masa sing nyak. Pang sing nyama luar Bali kat hormatin, nyama pedidi luar jumah kasih sapatin. Wah, harus seimbang gitu. Pang sing gitu, makanya di sinilah raga perlu menghargai. Sebelum kita menghargai orang, hargailah diri kita sendiri malu. Oke. Tuh, yén dot dihargai, hargai diri sendiri malu. Nah, pang sing pocol jojoh ling Tegalalang mai ngayah ngaturang ngayah orang Om Swastiastu sing. Inggih, wawanin malih pisan Om Swastiastu. Nah, ini orang nak Bali dah nih. Halo, macam muluk-muluk. Apa muluk-muluk nak seken? Oh, nak seken, bunyi seken nih. Ini cuma lu pernah kata. Makanya ada orang pintar yang berpesan. Orang pintar berpesan. Omongkén ja liuné ngelah ijazah, omongkén ja liuné ngelah gelar sarjana. Jangan sampai pernah berani melawan orang tua, karena orang tua adalah betara sekala, tuné seken. Orang tua betara sekala. Nah, makanya sing ci dadi ngawag-ngawag asal sing nawang ngelut. Makanya apalagi Calonarang. Calonarang. Fenomena di Tabanan Calonarang. Puih. Engkén? Cara dini, pura dini. Tanggal 17 kan maan Calonarang dini. Tanggal tuh, reng, acara dini. Ada Calonarang. Calonarang. Begitu, gitu, gitu, kan. Asal bo Calonarang pasti patuh cara munyi cang sibuk. Aduh, dini. Oh, gitu jelas. Masalah léak. Masalah léak pasti ngerti. Ngerti, Bang. Jalan, Mesel, Mesel. Ada yang orto. Dagang bakso. Main dagang bakso, main. Madabdabang gingsul. Adi misi ngemat ya. Asik. Apa, apa, apa? Oh, bodoh, kan? Ternyata suba serem. Engké? Celuluk kok besi. Bungut sih celuluk. Betul engah giginé tuh. Oh iya, ada liu nang satu aja. Engkén dong? Dini sing penting sing ci ngomong liu-liu. Sing penting. Nak bawa watih mabalih Calonarang. Uling tanggal 8 November suba ada ilén-ilén dini. Ada ilén-ilén. Kalau kanti tanggal 22 Januari. Apa kelomongan ci? Artinya saya tadi ngawag-ngawag iya itu. Duh, makanya dini nak sarwa hebat dini. Hebat. Nyén ngidang nangun karya cek luwih karya dini uling tuh uling 8 November pada ilén-ilén sampai tanggal 22 Januari. Coba ci pikir. Wah, ini ngidang larang karya cara dini yén sing mula ida dané ini semangat. Semangat. Yén alih tuh kudang miliar pipis itu ngaé karya dini. Uling dija tekan pipis itu? Uling dija? Ulian bersatu ida dané né pada ngusang mecuk-cukan tetona ngidang ngumpulang dana punya kanti ngaé karya cara jani. Sangkala cang teka mai mula jeg ngayah nyén. Nah, rencana tanggal 18 Januari. 18 Januari. Maju. Maju. Jani. Tanggal 27. Nah, pokokné bendan ja cang siap ngayah. Artiné iraga bakti tekén Ida Sesuunan. Pang sida masadu arep tekén Ida Dané né. Kebisan ci dadi pragina, ayahang ibané dadi pragina daripada awak dadi pragina sing ngelah apa, orina musuhang pipis masih sing ngidang. Itu. Nah, kalau tuh harus dukung nih, ngelarang karya cara jani nih. Satu-satunya calonarang pertama kali yang tidak menggunakan sarana gamelan yang lengkap, hanya di Kerambitan. Di Kerambitan. Ah, Kerambitan? Apa tawang ci terkenal di Kerambitan? Apa terkenal? Calonarang tektekan. Ah, kalau yén ngomongang calonarang misi matebekan unying-unyingan. Unying-unyingan. Da banyak tuang milah. Di Kerambitan sumberné pertama. Oh. Dini sumberné pertama. Di Kerambitan. Nah, kalau jelok ci asal masuk ci gumi Kerambitan, jelokang dini di setiap banjar ngelah sesuunan. To ciri gumi Landuh pidan ngaé calonarang untuk ngelemuhang gumi, untuk ngédéngang né persatuan iraga raket manyama braya antar banjar. Nah, kalau makejang dini maju hotel-hotel di Nusa Dua, makejang dini masyarakat Kerambitan lah né ngisi tuh. Oh, tidak hanya semata mengenai kesaktian kan sih gitu. Sing, tuh nak manah bakti dan melihatkan persatuan dan kesatuan manyama braya. Nah, solidaritas. Bener, sangkala dini seperti sih nyatua liu gitu. Liu. Nah, kalau pamekas dini ada nih ci ngaturang ayah dini, ulian kéngkén. Ulian kéngkén. Ulian kéngkén. Ulian manah subakti Ida Dané prajuru nyak menampilkan kesenian-kesenian dini né maju tawang ci. Ngajegang seni budaya Bali. Cang nak sing mikir sing masalah yén cara jani pragina telepon harus sesari ya moné, harus pang maan penonton liu, cang ba sing peduli. Tadi gitu. 5 jam cicing oyong dini nak jak muni, ke mula nongos. Terbukti penonton setia nih. Nah, kalau ci mana lu nang ayam? Oh, mana neng kan mesti mau balik. Moné dilah, artinya mula jak moné, kan ini kuat begadang nih. Nah, ci, kalau ada satu. Ngecing. Oyong-oyong liak kok. Liak apa? Liak lewat. Mobil, tenang. Nah, iragané adalah sebagai atma ané nyaluk baju nu ngidang ngomong majujuk di mercapada. Bener. Né iraga jak telu né dan Ida Dané makejang né adalah calon bangké né, Pak Haji. Iya, calon watangan yang tertunda, nah, boleh, boleh, ci memunyi kan mau bangké langsung gitu. Tenang ya, Ci. Kalau makejang kal ajak kemu. Nah, menunggu waktu sesuai dengan proses karma yang kita lakukan. Makanya, ritatkala iraga tedun ke mercapada, membuatlah kita karma yang baik. Karma yang baik. Nah, selalu membuat kebaikan dengan orang lain, maka di kehidupan berikutnya hidup kita akan lebih mulia. Karena harus gitu. Nah, kalau nyén dini ngidang larang karya cara moné, ngidang larang karya cara moné né, nak suba jeg landuh gumi, ajak makejang kal ngidang luung, sangkala ada besik dua ané saling sikut da terunguanga pang tetep raga rukun manyama braya. Jangan dengar kata orang sih gitu. Ah, sangkala keberatan gumi cara jani, ada né dini di jagat Sunia. Jagat Sunia. Kéweh ngomongang. Adi. Idan lané luung gumi, landuh. Oh, terbukti landuh tuh. Nah. Jani cek wok latik. Jani suba ada keberebehan. Masalahné tawang ci. Asané ngadénan di papingé majujuk ketimbang di karpet itu. Yén, yén 3 jam majujuk ditu bé mani uyang-uyangan nasé. Karuan belus. Belus. Boré nak becek, panggungé becek. Luungan dini, oyong. Tuh, pas wécan Ida Betara apa kali, Ci? Bener, sangkala Ida Dané né sing nyengengén olih Ci ditu ngoyong. Engén. Ibu né tuh jit banget, Ci, tuh. Nah, Ci, wah, né gedé-gedé. Cara jani. Cara karpetné becek. Makejang wereng teka mai ka gumi niraga, nyén kadén makada, pang sing ci ngelawan cang makada nyén. Reret kawibawan dané, len tangkilan. Tangkilan dané. Oh. Pak Dudut. Pak Dudut. Sing, sing itu. Sing, sing. Pidaging nawegang titiang Ratu. Sesuunan titiang, titiang parekan sareng tiga sampun siaga nyanggra saba medalan Ratu, durusang Ratu medal. Apa? Mau munyi dong. Ci, macam-macam ni, ni usak ni. Oh, usak. Jangan, Ci. Onan. Gampil. Ae, cerakan ingsun maka dini pinganika. Titiang, titiang. Sayaga, sayaga. Ya, deh. Gelalakan medal, gelalakan medal. Belus konyang, Ci. Nah, sing amat nyemjit nih. Sampun ayah. Teka busana. Om Nén. Engkén? Matakon malu. Mantriné raja apa patih? Raja. Raja. Ah, bener, bener. Engkén? Pidaging nawegang titiang Ratu sesuunan titiang. Ritatkala medal Ratu sakadi mangkin angob titiang adenan semua medal Ratu. Angob nyingat cing adenan. Inggih. Nyak mawibawa, nyak mawibawa sekejul. Hai cewek, kamu mau kemana? Eh, ci, ayo. Wéh, cewek. Liwat, nemu bisa. Jangan liwat itu. Liwat. Si calonarang, calonarang aja hitung dur bangun. Nggih, mata tiangnya agak sakit niki. Sakit engkén? Sakit mata keranjang. Aduh, mata cibok kedan tuh. Ci to madan muani idung berang, ci. Apa? Eh? Hah, kadéna idung berang. Idung. Cik, cik, nah, hidup. Hidup, hidup. Tekohin idung. Daso jangan mik not. Ula aja mara sugih, liu aja onyang mik. Jelas, no? Cik, dia sebenar, so. Dia nak berpikir nih. Ada pikirin sih. Jangan kudu kalau suwut. Jadi, wut. Eh? Kan suwut. Kau makan suwut, eh? Oh. Mula kéné munyi nak di dia. Engkén? Pemeken sud. Nengok-nengok. Tugal-tugal lah munyi nak. Kerambit. Gitu. Ya, kau. Jadi ya. Saya kau. Simbar gelung makada. Akan sing si nyaipongan. Tapi nyaipong. Sun. Ini dia. Jadi, dong, kawan lah. Si ajak lu ngiring, pedas pemarkan lah. Duh. Ngiring ini. Pidaging nawegang titiang Ratu sesuunan, bangyang titiang nyanggra. Sesolahan Ratu sané wénten mangkin, durus niki wénten nyaman titiang makakalih jagi pacang ngiringang sesolahan Ratu. Adi alo kéto nyaman kaé. Santukan titiang nunas ampura, sampun pang nenem tiang ngalih gaé uling semengan, tapi sakit bungut tiang itu. Mau ngiring-ngiring. Alo kéto kan. Ngiring-ngiring koné. Nah, ngiring-ngiring. Paling alo, paling. Ben mani kéto carané, Mas Aun. Inggih, durus, durus, pamargi. Ngiring, nah. Ngiring. Nawang, ngiring. Ngiring pasti di duri. Nah, dua. Pak majuang deh. Sing nak ngorta jak ibu lucu saniki. Eh, tepuk ci 2 meter tegang tahu nah. Oh iya. Nah, nah, bener lah di itu. Langsung belus dia jangan di ini. Ini menegak. Kéné panggung di Keramitan. Ini kan panggung di Keramitan. Wah iya, cara spring bed Keramit ini. Ada spring bed. Nyot-nyot. Sing. Wah. Terus makelo panggung majujuk dini tuh. Aduh. Ini sebuah jam. Duh, sih, gitu. Beneh badé Keramitan sing taén ada langsé. Ada gitu? Ya, oké nyemak langsé. Pidaging nawegang titiang Ratu sesuunan titiang. Wénten titiang sakadi wau, nénten wénten manah titiang ngreredang kawibawan Ratu. Sayuwakti. Nika wantah anggén titiang nyujugang ritatkala sapamedalan Ratu. Sayuwakti. Rakan ingsun juk pirengan. Paman, parekan gelah sayang, Paman. Tegarang melahang dingehang jani, Paman. Paman, Paman, serakan sun maksud ini, Paman. Ya, ya. Aduh, takut jani ini di jagat Sumiantara. Ané malu inget téh Paman ngiris kumargan anaké gelah. Nggih. Lantuk cakap. Wantah sayuwakti, Pak. Gemah ritual lo jenenge apa sekadi asa sekadi kuangan. Patut sekadi baos I Ratu wau. Becik jagate dumun, landuh jagate dumun. Napi nenten wenten kekirangan sane dumun. Sakemawon dados mangkin gering sekadi puniki. Napi keh mawinan? Nenten keh Ratu sesuunan titiang uning napi sane makarda sekadi puniki. Paman, yen alih-alihang ke mula saja jagat layu. Nek jeg tau-tau teka sekancan wereng, sekancan walang sangit, sekancan ikul teka mabacakan. Sesarwa unen-unene sing-sing. Wah, oh, jani ada. Tunasan iki, kayangan bedugul, suba sing nyidang. Tunasan di kayangan dalem masih suba sing nyidang. Tetep masih kene tok dewa. Sami sampun katunasin ring Ida sesuunan sane malingga-malinggih. Riki ring parhyangan jagat Sunyantara nenten taler prasida ngamecikang jagate puniki. Riwus mangkin sapunapiang mangkin Ratu sesuunan titiang. Paman. Inggih titiang. Menget-menget lah, Paman. Apa nika? Anu resik konen makan-makan. Ritatkala eling Palungguh Cokor Ratu sakadi mangkin wenten malih siki genah nenten kajujur ring dija punika durus telan titiang. Sing ada len. Pemerakan sakancan ane ada di bumi ini sing kéto. Inggih. Itu di Kayangan Prajapati. Duh, di Kayangan Prajapati. Bener. Saja. Ring Prajapati, ring dalem durung Ratu mapinunas. Di dalem belas mapinunas, akan sepesimunan, Sul. Ring dalem sampun. Supo. Sane malih siki ring Prajapati kemanten. Prajapati, pangan resik. Yen sampun sakadi sapunika, atur Palungguh Cokor Ratu sampun ampiang mangkin, mangda kasuen niki keni gering niki. Ngiring mangkin dabdabang. Yan mangkin to cerakan ingsun mangkon rene. Kayangan Prajapati neka. Nah, yen Iya, sapunika baos Ratu sesuunan titiang durus mamargi titiang wantah sairing. Arakane jua mangiring. Ritatkala gelis pamargi sampun niki nganjok ring Mrajapati. Sul, titiang. Paling melah nangkil, nangkil jak ini benar. Nangkil mangkin. Nangkil ngayah ring Ida Sesuunan. Ngayah Ida Sesuunan, Ida Hyang Yangin Brawi bisa melungguh maring anang bayangan Prajapati. Inggih Ratu durus malinggih rika nunasang mangda sida polih panugrahan olih Ida Hyang Yanging Mrajapati. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Hyang Yanging Brawi. Sane